The Last Guardian, Ie. allan wythnos yma, Ie. gan yr un criw nath ddod â gemau Ico a Shadow of the Colossus. Yep. Gemau mae pawb yn considero fel gwaith Athro Lithgar, ysgytwol a byth gofiadwy. Ie. Gemau ddath allan ar y PS2 a'r PS3. Yep. A mae The Last Guardian yn barod ac yn cael ei lansio yr wythnos yma. Yep. The Last Guardian, gêm sydd wedi bod mewn cyfnod datblygu ers 2007. Yep. Gêm sy'n hynach na'r system yn lansio arno. Ie. Gêm sy'n hynach na 4 na i fi. Ie. Gêm sy'n edrych yn eithriadol o enigmatic efo bachgen ifanc a'i gyfaill sy'n anifail hanner cath, hanner eryr. Ie. A nhw'n dau yn ceisio dianc rhag rhyw adfeilion peryglus. Yep. A ti'n gweithio bod yn barod wrthos yma? Yep. Ar ôl 10 mlynedd o aros. Ie. Bollocks!